Šamara Music. Avela akaja gili taro DJ Timba oti Vajlo. Pozdrav kerava me čijake Deva Marjaki. Edištvena tana tatko i mama i Tetovasa. DJ Timba i Viždan, najsposobnoto semejstvo sa te oti Vajlovo, zlatna familija. Na DJ Timba i Deva Marija leskere, pareska hali kraljica ando i Vajlovo, e Viždanaki princesa kaj but mangela pe čija, odija si lengeri životi. Masteren tumare moste, isi man but bari vija, familija. Kapa barav tumen, isi amen but sposobno semejstvo, DJ Timba style, me na bistrava katar Čekeldin. Ništo na isi nano blagodarija me Devleske, či dija asman kerava busi andi bari Francija. But laše romnja daj lašes hurdes, dija asman o Devel, odija si Deva Marija lakeri daj i Viždan lakoro dato, DJ Timba ki dija kerdas, o Devel i dija sa amen eke lače čija, i Deva Marija odija si e teteskoto vilo daj e mamakeri kraljica. Kerava busi me romnjake i me hurdeske, genaši peravena mi familija, o Del si manca, nikoga na ka mukel man te džanen. Mučina man akele svetoste me romnjake daj me hurdeske, kon to zavižda, hižda ne vižda, amaro šukar Del na zaviždinel. Amenge ame da ne zaviždinasa, tumenge avela akaja gili za DJ Timba i leskere romnjake Vižda. A leskeri čhaj si Deva Marija lakoro dato, DJ Timba, vinagi pašla te ka avel, naši peravena tumen me familija te džanen. Olenge me živinava, bi lengo me na isom za nikade, odole dena man sastipe, vestipe, odole si mange vsičko akele svetoste. DJ Timba. Viždan. Deva Marija.